Dame na sumurung sian saluhut na roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna, di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita saluhutna damang dainang, di bagasan partangianganta tingki on, tabuka ma Bibelta, na gabe jamita di hita, i ma sian Rom bindu 15, ayat 7 ro di ayat 13. Songon on ma hatana, laos tangkas ma tapaihutihut. Dibahen i marsijangkonan ma hamu songon panjangkonon ni Kristus di hita, bahen hasangapon ni Debata. Ai on do hudok, naung gabe pangoloi di angka na tarsunat do Kristus ala ni hasintongan ni Debata, laho pahothon bagabagana tu angka ompuna jolo. Alai dipasangap angka sipelebegu i do Debata ala ni asi ni rohana. Songon naung tarsurat: Ala ni i do pujionku Ho di tongatonga ni angka sipelebegu, jala endehononku ma goarmu. Jala didok di na asing muse: Marolopolop ma hamu angka sipelebegu rap dohot bangsona. Jala di na asing muse: Puji hamu ma Tuhan i, sude hamu angka sipelebegu, jala pujion ni saluhut angka bangso ma Ibana. Jala didok si Jesaya do muse: Adong ma sogot urat ni si Isai, jala hehe ma na manggomgomi angka parbegu. Tu Ibana ma mangkirim angka bangso. Alai gok ma di bagasan Debata, nampuna pangkirimon i, tu hamu ragam ni halalas ni roha dohot dame, di bagasan haporseaon, asa lam sumurung hamu marpangkirimon, pinargogoan ni Tondi Parbadia. I do sahatna. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Marragam do ditompa Debata ganup nasa jolma. Marragam do bangso songon i ganup nasa hata dohot hasomalanna. Ndang tarambatan ni jolma ganup nasa angka na marragam i. Binahen sian mulana pe naung ditompa Debata Jahowa do ganup nasa angka haragamon. Di angka na marragam, ndada holan huria, manang bangso, manang luat, alai di bagasan hakristenon, manang huria pe, gok do angka haragamon na taadopi. Jala ndang tarambatan angka na marragam i. Alai sihamauliatehononton do angka ganup nasa na marragam i. Ala Debata do na manompa, Debata do na manjadihon, jala saluhutna do di ganup nasa gomgoman ni Jahowa Debata. Songon i do na niadopan ni apostel Paulus. Songon na masa di tongatonga ni huria Rom. Ganup nasa parngoluon ni huria Rom na marasingasing. Diadopi nasida do ganup nasa ragam ni angka hasomalan. Marhitehite hasomalan ni ganup nasa bangso. Lumobi ma di ganup nasa ragam ni hajahudion, songon i dohot angka na so Jahudi. Laos sanga do huria na adong di Rom i gabe mohop. Gabe laos sanga do marsalisi huria na di Rom. Binahen ni ganup nasa angka na marragam i. Alani damang dainang, marhitehite surat na tinongos ni apostel Paulus tu huria na adong di Rom. Sada sian na hinirim ni apostel i, asa tolhas ma nian pangantusion na sintong di na laho mangadopi ganup nasa angka haragamon marhitehite haporseaon di Tuhan Jesus Kristus. Alani marhitehite turpuk on damang dohot dainang, dipasahat ma na parjolo, didok ma asa marsijangkonon songon panjangkonon ni Kristus bahen hasangapon ni Debata. Dipangidohon do huria i asa marsijangkonon, nang pe marasing bangsona, nang pe marasing hasomalanna. Alai songon panjangkonon ni Kristus i di jolma, songon i ma nian panjangkonon ni ganup nasa na porsea di Tuhan Jesus i, asa marsijangkonon di bagasan holong na sian Tuhan i. Ala naung dijangkon Kristus do saluhutna ganup nasa na porsea di Ibana. Nang pe marasing do sasintongna jolma i dohot Tuhan Jesus. Ala di bagasan hajolmaon gok dosa, alai Tuhan i sandiri ndang mardosa, na badia do ianggo Ibana. Alai dijangkon Ibana do jolma na mardosa i, asa dapotan haluaon, dapotan di partondion, dapotan di hangoluan salelenglelengna. Songon i ma nian ganup nasa na porsea i pe, di tongatonga ni huria pe, ingkon marsijangkonon do di ganup nasa angka na marragam i. Ingkon las do roha ni ganup nasa angka na porsea. Molo lam ganda angka na porsea sian na so porsea. Na paduahon damang dohot dainang, Tuhan i sandiri do di na laho mangidohon ganup nasa bangso, ganup nasa angka luat na marragam nang hasomalanna pe, asa gabe marsomba tu Jahowa Debata di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Di siala Ibana do Debata. Jala sintong situtu ma molo saluhutna ganup nasa bangso ro marsomba tu Jahowa Debata. Jadi ndang gabe huria di na laho mangambati ganup nasa angka parsombaon tu Jahowa Debata. Ndang gabe angka na porsea i nian di na laho mangambati haroro ni ganup nasa angka bangso sileban manang bangso parbegu i di na laho ro porsea dohot manomba Jahowa Debata. Alai dohot ma nian ganup nasa na porsea i di na laho manogunogu, asa ganup nasa bangso nang ganup nasa luat pe dapotan nasida di haporseaon na sintong i, i ma na mamuji pasangaphon Jahowa Debata di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Alani damang dainang, sian na parjolo nunga didok, alani do pujionku Ho di tongatonga ni angka sipelebegu jala endehononku goarmu. Na paduahon jala didok di na asing muse, marolopolop ma hamu angka sipelebegu rap dohot bangsona. Na patoluhon didok muse jala di na asing muse, puji hamu ma Tuhan i sude hamu angka sipelebegu, jala pujion ni saluhut angka bangso ma Ibana. Na paopathon, jala didok si Jesaya do muse, adong ma sogot urat ni si Isai, jala hehe ma na manggomgomi angka parbegu, tu Ibana ma mangkirim angka bangso. Marhite hata ni Debata i damang dohot dainang, naeng ma saluhutna bangsona, manang saluhutna huriana, manang di dia pe maringanan, manongtong ma di na laho mamuji marsomba tu Jahowa Debata di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Laos i ma dalanna dipangke Jahowa Debata ganup nasa bangso dohot huriana, di na laho patupahon panjouon tu ganup nasa bangso na marragam i, dohot tu angka bangso sileban nang angka bangso sipelebegu, asa ro marsomba tu Jahowa Debata, laos porsea di Ibana di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Damang dainang, na patoluhon, asa marlas ni roha ma di angka na marragam i, songon ragam ni basabasa di angka na marpangkirimon. Las do roha ni ganup nasa jolma molo dapotan ragam ni angka pasupasu sian Debata. Songon i ma nian las ni roha ni jolma i di na laho manjangkon ganup nasa angka na marragam i. Ala ganup nasa na marragam i pasupasu na tinompa ni Jahowa Debata i do tu hita. Asa nian ganup nasa hita pe mangolu di bagasan angka na marragam, alai sada ganup nasa haporseaonta, i ma na porsea tu Jahowa Debata laos marsomba tu Ibana di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Alani damang dainang, marhitehite turpuk on, dipangido ma tu hita huriana, nang tu ganup nasa bangsona, nang tu ganup nasa angka na manggoari dirina porsea tu Tuhan Jesus Kristus, asa marsijangkonan di angka na marragam i bahen hasangapon ni Debata. Jadi ganup nasa haragamon i, ganup nasa haboionta, ganup nasa hahuranganta, ganup nasa angka na boi tarbahenta na marragam i. Luhutna ma tabahen gabe hasangapon di Jahowa Debata. Molo tung pe marragam angka bangsonta, molo tung pe marragam angka luatta, molo tung pe marragam angka hasomalanta, marragam angka ulaonta, marragam ganup nasa angka parngoluonta, luhutna ma tabahen gabe hasangapon ni Debata. Na paduahon damang dohot dainang, manang di dia pe ingananta, luat manang bangsonta, manang na dihaliangi ganup nasa angka bangso sipelebegu pe hita, manang angka bangso sileban na so mananda Jahowa Debata. Alai molo hita ingkon tongtong do di na laho marsomba di bagasan haporseaonta tu Jahowa Debata, di bagasan Tuhan Jesus Kristus i. Ala songon i do ganup nasa angka na porsea na jolo. Songon si Abraham, na borhat pe ibana tu ganup nasa luat na so tinandana, jala luat na so mananda Jahowa Debata. Alai manongtong do ibana mamuji pasangaphon Jahowa Debata. Laos ganup nasa angka bangso sileban pe dohot di na laho marsomba tu Jahowa jala porsea tu Ibana. Songon i di ganup nasa angka na porsea na jolo di Tuhan Jesus Kristus. Songon na tu huria na adong di Rom, manongtong do na porsea i marsomba tu Jahowa Debata di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Jala gabe i do dalan ni Jahowa Debata di na laho mamangke ganup nasa na porsea i patupahon panjouonna tu angka na so porsea, angka bangso sileban dohot angka bangso sipelebegu. Na patoluhon damang dohot dainang, asa marlas ni roha hita manjangkon ganup nasa angka na marragam i, songon panjangkononta di angka ganup nasa pasupasu ni Debata na marragam. Jala nunga tarpasupasu hita di ganup nasa angka na marragam i. Laos haragaman i pe gabe pasupasu do di bagasan parngoluonta. Songon jarijari ni tangan, adong lima jarijari na di siamun, jala molo sadaon saluhutna lam margogo do. Songon i ma pasupasu ni Debata di na laho pagogohon hita di ganup nasa angka na marragam i. Molo marragam di ganup nasa angka pamujion, molo marragam ganup nasa parngoluon ni angka na porsea i, na patuduhon hagogoon, na patuduhon hamoraon ganup nasa pasupasu ni Debata do. Alani i damang dainang, nunga dipasupasu hita di angka na marragam i. Pasupasu di haluaon, pasupasu di partondion, pasupasu di ganup nasa hangoluan salelenglelengna, pasupasu nang di angka bisuk nang angka hapistaran. Tapangke ma saluhutna ragam ni pasupasu i, asa gabe pasupasu tu angka ganup nasa gulmit na marragam di ganup nasa angka parngoluonta. Marsangap ma Jahowa marhitehite ganup nasa ragam ni pasupasuna di angka na porsea i. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma di Ho ale Jahowa Debata parasi roha na sumurung, na manompa ngolunami na mangolu di bagasan ganup nasa ragam ni angka parngoluon, ragam ni bangso, ragam ni angka saluhutna hasomalan. Alani Jahowa Debata manongtong maramoti pasupasu hami, asa tarbahen hami Tuhan, songon na pinangidom, asa boi marhitehite gogo na sian Ho i nang angka pasupasu, gabe pasupasu hami di na patuduhon ragam ni angka pasupasumi, laos sahat ma muse, asa dohot ganup nasa bangso sileban di angka bangso na porsea, dohot marsomba mamuji pasangaphon Ho di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Sahat ma ganup nasa ngolunami, sahat ma ganup nasa tangiangnami tu Ho. Amen.